Ming tabir ba kuting magpung promenay ko no kurumjere iman nga sige wahang nga sidi Ema Panthoibina karamna Epudhou Thangjingda changkhibano takpiu haibasini hangbiragli basina moirang them loksing sana chahi kungani thoi kong badagi loksing sana gi wahang si yam phajai mingsu loksing sana kaurami hangai badusu yam luba wahang ni yam phajai Panthoibina moirang leipakta changkhiba thangjing kumai yaukhibagi maram si yamna phajaba warini thangjing laina thangjing ai besi moirang popani ko moirang salai gi pu makuk ni thangjing laina koli kege moirang leipakse thangjing laina matam kuina lerak labagi tungda kege moirang leipakda taibang kumai haurage haina ningakpada nong mamahakna lai pau laurak le ngasigi malemda leiriba khoyum lai pomnamak thangjing aina sanagadawriba lai gi kumhai ase yaubi gadaba yaubi ningba lai kana kana leibage khoyum laisak khangjarage thokpira o haidana thangjing lai na law khiba lai pau si tabada thongnang lai khuman lai nongpong ningthau Panthoibina singba lai mayam asi lakana thangjingda bungo nang sanaba kumaida aikhoi yaujarage haina ayaba pikhi hairiba wari si moirang kangleiron de yauba wari ni yam phajaba wari ni aduna asumna yanakhiba maram asina Panthoibina moirang ningthau gi manau ibungo chingkhurakpa telheibagi macha nupi oina pore pokpasi taibang oina pokte mama pibuk nungda tha tara naupuraga pokpanate masi marum oina phangbadagi kona mi olakpagi wari lei aduna Panthoibina thoibi oina poktana moirangda kege da maning tau moirangda makha tamdana chaning bata cha shening bata shet maning makha tamna leikhi nongpong ning thau apan mana lamlen chengai pata khuman salai da sangna purembagi mapari ngang kharei magi manung yai oidana khamba oida pokre nongpok Panthoibi anina khamba thoibi oina poktana moirangda apam nungsi sayon khongda dana thawdok kumai sanakhiba ngasi phawba khamba thoibi gi warina mitei puarida marik chumna linaribaduni asumna lakhibani thongnang haiba lai asina moirang leipakta thonglen oina pokhre khumanna ngang bading thi pamheiba haiba mingthon phangdana kaurin san oina pokhre asum dawdana moirang leipak sida lai mayam sina thangjing gi mateng pangaga moirang gi kumahi ase marik chumna sanarakpani aduna ngasi phawba poirei mitei leipakta moirang kangleiron haidramayek chengna chauna lehoribasini asumna Panthoibi si moirang kangleiron da yaurakpani thangjing gi masai konda changkhibani